Si korason ta alegra, nton senpri poi fé. É modi pesoal, mo ki nhor sta? Na Arkabuli, na intro bu sa ta obi dja indiferenti ku tema Estados Unidos, un tema ki ta relata un stória verídiku, un stória ki kontise ku es artista na Estados Unidos. Nhos txeka un txeru. Si korason ta leba, ton senpri poi fé Ma problema na bu vida bu ta ultrapasa Tudu ta paga, tudu. Bon, ta spera ma sta tudu trankuilu pa la. É senpri un prazer resebe nhos pa li. Ah, si inda bu ka inscrito na nha novu Instagram, pasa la bu ba sigi. N ta dexa link na diskrison, ka simé bu ba kunpanha senas ki ta kontise la ki bu ka pode perde. Bu sta na Novidadi Kriolu. Dipôs di tema Money na Banku i Avion, DJ Kelvin ta traze-nu tema Txila. Múzika ben pa kenta es veron ainda más. Nhos fika ku un txerinhu. No nu ben pa txila Kuza vontadi ka bu briga Kes ki sta li podi konkista Ka bu ten vergonha entra na pista. Gosi un pergunta pa bo, será ki bu teni sodadi festa? Exatamente, Sodadi Festa é proposta di Célio Dono. Videoclip des tema dja sta ta roda y bo é konvidadu a txeka un txerinhu. Teni sodadi di festa, no teni sodadi di roda Cabo Verde dja kenta, menis veron dja txiga No teni sodadi di festa. Gosi nu ta da un saltu ti ilha di Sal y nu ta traze artista Anton Luiz ki ta traze-nu tema Dizaforada, Nha Mina. É videoclip ki gosi nu ta aprizenta nhos un txerinhu. Ya! Kompletu bu ta panha-l nes plataforma YouTube. Desaforada sem asas kre voa Fadja sonhus Roba sorrisos. Es artista di pezu dja djunta nun parseria y maltas dja tene videoclip. Sin, N ta traze nhos alguns trexu di imajen na kapitason di es video ki brevimenti ta sta dispunivel. N sa ta fala nhos di Toru, Vá Bula, Lil Mário y T Montana. Bo ki é fan, fika ku es txerinhu y fika atentu pamodi pa brevi ta txiga. Y oki txiga N ta traze-u na novidadi kriolu. Bom pessoal, novidadi kriolu di oji é keli. N ta spera ma bu gosta y ka bu skese di pasa la na nha Instagram y pasa ta sigi y fika a par di senas ki N ta leba pa la, ki N ka ta traze pa li. Y nhos é senpri ben-vindu pa li. Obrigadu nhos tudu ki ta suporta es prujetu. É ku satisfason enormi sabe ma nhos ta suporta. Nton, karega dedu na like y one love.